Ahanyima y'esande ibiri ogwabuzire, tushaziremu kuza omu maka ge agarikushangwa omu kyaro kya Kacuucu omuruka gwa Kigara omu gomborora ya Kamwezi. Okutushangira abaana abarikutuura omu ka egi beekingiriine hamwe n'abanyabuzaare ababaire baabahikaho. Aba tuteerize kodi baabona kutwiguriraho ahanyima y'okuhamya ngu twija turi twenka hataine bandi abaturi enyima. Ab'eka egi tushangire bariyo nibaza kushabira tukamushaba kugira ngu Ruhanga akaamuhwera okwe yoona ahu ari abaase kumuyamba okumanya amazima. Tubarekire baabanza baashaba twabona kugaaniiraho nabo. Tataitwe ow'omu iguru, eiziina ryawe rihimbwe, Obukama bwawe bwije, ebi okunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe erizooba egabo yaitu y'obutoosha, otusaasire ebibi byaitu nk'oku. Okurugiirira aha muhara Patricia Ashaba tukamushaba akakwatirwa aha hoteeri emwe omuri Muhanga Town Council omuri disiturikiti ya Rukiga ahu yaabaire naatebeekanisa ebaruha z'okuronda abajwekyerwa omu buruuru obwabaire nibuza kuteerwa omu kasheeshe. Ku zahikire shaaha nka munaana, owner wa hotel yaija yamugambira ati, ati kwonka ku nahurira abantu, asikari wangye ku yangira ngu haine owaija arikubuuza ori omu room ki? Mbwenu ati nyowe naninsajestinga tuhindure room oze omu a different room ati it's okay ati tikiine shonga. Tuhindura room, tuhindura floor tuza omu room endiijo. Ku twabaire twaza omu room endiijo twagumizamu nitukora nitukora ebaruha ebaruha, ku zahikire eshaaha nka ina, shaaha nka ishatu z'ekiro, abandi bantu baija omu the rooms that were next to us kwonka twagira ngu it's a hotel so people nibabaasa kuza omu rooms nibabaasa kuza occupyinga. Ku twaherize mbwenu titwabafaho munonga tutegyerize bakaba bari n'abamahe kwonka twagyeza ngu shana baizire aha by'oburuuru that are happening the next day. Ahanyima y'ebi, driver waabo owabaire agiire kuza kureeba aheeru niwe yaagarukire aine ab'emundu abaakwatsire nyina. Tuza kutaaha driver ati aa ati mama ati otakashohwire ati kambanze naaza ahansi nkyebere ndebe yaaba hari safe ahabw'okuba naanareebire ab'amahe around so agyenda ashuuma ahansi aza kukyebera if everything is safe. Ku ahikayo nikwo bamutaho embundu aha mutwe Bakamudraginga paka room ei twabire nituraramu. Bakaba bagimanyire room ei twabire nitukoreramu kare bakaba bagimanyire. Naagira ngu abashaija bajwaire yunifoomu hamwe n'abandi bajwaire ebijwaro bya buriijo bakagyema nyina okumuta omu motoka erikwera eya drone reero baagyenda. Eka neegira ngu okugyezaho kumusherura okurabira omu bitongore eby'okwerinda kiremire. Ari bakamutwara tibatugambira titukamanya akozire mushango ki at least yaaba akozire omushango Bamureete ngu tumukwasire ahabw'eki n'eki, bamutware omu kooti, tumanye ngu omuntu waitu bamukomire ahabw'eki n'eki, ari omu kihome eki, ari omu, nituza kumureeta omu kooti ebiro ebi. Kwonka tihaine eki turikumanya. Ogu naagira ngu obwahati nibeerarikirira oku baakubaasa kubaho kandi ahabw'obwoba nibasiiba beekingiriine omu nju kandi hagira owaashohora kusherura ekintu nibagyenda nawe boona. Ahabw'okwerarikirira okuriho, Nk'oku watushanga notushanga turi hamwe all the time nituba turi hamwe tutagira ngu hataaba nk'ou bakwatira kuriya mbwenu nabwo nituguma tukingire nk'oku mwatushanga tuguma turi hamwe so that we can keep ourselves safe. Mukazi wa munywanya wa Tukamushaba, Giripina Kamusiime naagira ngu Tukamushaba niwe yaabaire naareeberera abantu baingi kandi okuburaho kwe kureeteire amaka gaabo gaabonabona. Nyine obusaasi buhango munonga okureeba nibamukwata. Ahakuba niwe obaire naabaisaho eka yangye, omushaija wangye akafa, naatsigara n'efuuzi, niwe abaire naazikwata aha mukono. Abaana nibeetenga kuza aha ishomero, tiinyine buryo bwena obu ndaabaase okwebaasiza nyowe nyenka. Mama abaire aine abantu baingi abu arikusapotinga, egi family yoona niwe abaire ari bread winner, niwe abaire natuha ekyokurya, niwe abaire natureberera, aine abaana baingi abu arikureberera, abu arikuyamba, nambwenu hati amashomero gaaza kutandika titukamanya oku baraakore, titukamanya oku baraabeho, naitwe titukamanya oku turaabeho, we are niturimu niturwana n'okutunga ekyokurya niziba ziri embabazi. Tugyerizeho kubuuza orikwebembera Pooriisi omuri Kigezi, SSP Alex Wabwire aha nshonga ezi okurabira aha simu beitu yatworeka ngu enshonga ezi tihaine eki arikuzimanyaho. Kino nimukiwulira kugwe kubanga singa nkimanyikira narikugambye nti owa kino bweki naye ebyo nibiwula from you naye nga omulimo gwaffe gwakunonyereza tujja kunonyereza bweyeba nga waliwo ekyetagisa we shall come up tubagambe naye of the moment sirina kyeyinza kugambako nti kino kiri bweki nebwekiti. Gashakwa Job Namanya omuri Rukiga ahabwa Tayari West.